الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, nia ba su ikapat ka episode tanu sia sa CSO Moro Connect. Ya samaya, mapagalang tanu saguna gay na su BCN, ya mana su Bangsamoro Communication Network. But before that, inshallah, na tuan tanu su nia ba opening na ika-fourth episode na CSO Moro Connect. So, di aku masukalaman, no, CSO Moro Connect, uman gay na Sabado, maya ba gay, na Media Affairs na League of Bangsamoro Organizations, ya nin mana su LBO, na ya rin makagkulalan na su Committee on Information and the Social Media Affairs na LBO. So, nia ba su galayaman, no, host, kapamatagan saguna na chairman na Information Committee na LBO, at the same time na Executive Director na KEDSAI, su Kapagawidan Development Services Association Incorporated. So, alhamdulillah, bagu tanu lumudsu na balinganan tanu su nia episode na Sabado, ya mana recap kanu last na program tanu, kanu last Saturday, ya mana nia episode na Sabado, na ya tanu napagana na su UNIPAD, or su United Youth for Peace and Development. Ya lun bun naka-guest na su Secretary General nilan, si Tua Ali Alfonso, endu su si Brad Yusuf Lumampas, isa bun sekanin a official na UNIPAD. So, alhamdulillah, saguna man nia, na geri tanu bun sa kasangulan pan nia su dua kataw a guest tanu, mga officials na BCN or Bangsamoro Communication Network. So, ya nin mana, pamakageri ni dua kataw nia, na nia ba silan i saguna i kapapantagan na mapagana tanu saguna. At the same time na silan ba i maka-explain sa lekitanu su ngin i ibig sabihin na BCN or Bangsamoro Communication Network. So, pamakailay nu su mga naka-tune in saguna sa Facebook Live, endu su sa Zoom, pamakadsanggali nin bu sa Zoom na invited sa mana su langun na sa Zoom. Ya nin mana, entain i galini sa kanu ba-rejoin, ya mana bagang sa discussion tanu, na please participate kanu, makagalini kanu. Bali, ikadua part tanu samaya na su presentation na topic antu, ya nin mana understanding BCN, all about BCN. Ya mana ngin i katuntay tanu, kasabut tanu kanu tig nilan a BCN na CSO bun mambu. At the same time, na isa bun sekanin a kilala bun a radio network sia sa inged tanu a Bangsamoro, inshallah. So, ya ta samaya next program antu na introduce ku sa lekanu su dua timan, nia ba dua kataw nia a mapagana tanu, guest tanu saguna, sa nia sa babay ku nia, na si Ustaz Abdul Basit Daud, Beacon 48, ya nin patuginan na si Abu Hawla. At the same time, sekanin mambu i BCN spokesperson. So, Ustaz, shukran sa kinatalabuk nengka. Ikadua nia mambu sa pagubay ni Ustaz nia na si Sir Emran Muhammad. Ya nin mana sekanin si Beacon 29 a National Chapter President. At the same time, ya nin patugina, ya nin call sign sa radio nia, sa Towi Radio, na si Abu Turab. Sir Abu Turab, shukran sa kinatalabuk nengka. Bali, ludsuan tanu samaya, Sir, Ustaz, su discussion tanu nia. Ya tu samaya topic na understanding BCN. Ya nin mana na ipatuntay tanu kanu mga ka-Bangsamoro tanu, pagitin saguna sa Facebook Live, endu sia sa Zoom. At the same time, naka-tune in bun silan samaya saguna, inshallah. Bali, ludsuan ku samaya sa ipakilala ku sekanu at the same time na bian ku sekanu sa mga introduction message sa penapa nia. So, ludsuan ku na si Sir Emran, sekanin i National Chapter President na BCN, sir. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia mapita sa kanu langun nu pamakikineg endu pagilay sa kami kanu saguna mapita, nia kami kanu League of Bangsamoro Organizations, miyembro ru ba su Bangsamoro Communication Network Incorporated. Kasabutan tanu i ku Bangsamoro Organization a nia, na masiken-siken sa main manga labi 80 den i organized groups a miyembro nin. Na su BCN na napamili kanu General Assembly antu sa sekanin i matagu gagalu, Vice President nu LPO for External Affairs. Ya representative nu BCN sa LPO, na nia ba lukes nu nia pagari nu, lusud-lusud tian, si Abu Turab. Ya nin gantag ped sia ba sa LPO, na ikaisa den si Ustadz Nurul Alam Abdullah, igira antu si MSI sia sa BCN, Magumaya sa Inged, Malimu sa Ina, MSI. Na kaped bun si Dr. Tang, Dok Siro, Dok Mapataya Ustadz, si Tu Siro. Sia sa BCN, Dok Tang Pedariday. Kata kepedayan ku namu sia ba sa kap-represent sa BCN si Engineer Alhaj Abdul Nasir Andang, Beacon 04. So, nalipatan ku i call sign antu ni kuan. Kagina Andang na si Pusaka. Kagina Andang, Mr. Andang. So, sukur-sukur sa LPO kanu kina-invite nin sa kanu nia ba fourth episode nu Connect Moro CSOs. Importante gaid i sekitanu a manga miyembro na civil society organization sa nia. Labi-labi den su manga minamung kanu LPO sa aden connections tanu sa uman i isa, para tanu makasusulaya, makatatabanga, makasasabuta, san den sa kapamagayun tanu, na antu mambu i madakel magaga nu katatabanga tanu sa kanu kapedtabang, kanu kapagkapia kanu inged, endu su maginged a Bangsamoro. Ustadz? Baik, alhamdulillah, Ustadz, ya nin mana, mapia gaid a benal i BCN a nia, kagina sia ba pakanggulalangan su isa sa manga ukit a kakisinabutay nu manga Bangsamoro. Bali, mapia intu ka nalabit nengka sa su manga officers nu. Ya nin mana su manga kaped a manga gunutan nu nia ba grupo na BCN, Bangsamoro Community Network. Na ya ku sa maya ikadua pakaidsa na, panun antu ka napangaden nu i nia ba organization, ha? Ngin i manga kahanda nu, ngin i manga hikmah nu nia ba kinapangaden. Atawa ka ngin i manga vision nu nia ba organization nu. Sa panun i kakisinabutay nu manga Bangsamoro, especially sia sa inged tanu a nia, Bangsamoro, na panun antu i nanggulan sia. Kapakay mapasad ka na si Ustadz i makaasa. Inshallah. So, Bangsamoro Communication Network na nalimbag sekanin kanu March 2012. Ulan-ulan ba namba na Ramadan. Kanu orian nu General Assembly ru sa darapanan, ka minudas su Moro Islamic Liberation Front kanu kapembitiarai niran kanu Government of the Philippines, sa ngin ba i pananggitan niran bitiara. Naka-advise si Sir Abud Dingga, isa sekanin kanu manga Council of Elders nu BCN, at the same time si Sir Abud a nia na sekanin i Executive Director nu IBS, Institute for Bangsamoro Studies, isa kanu manga known mentors tanu. Kena BCN bu ka madakel a Bangsamoro i napagkataw ni Sir Abud a nia. Ya nin nadtaru na gumamit sa two-way radio ru sa darapanan kanu General Assembly antu, kagina tig nin makauma tanu sa manga half million, na di den magaga na manga network a nia, sia sa cellphone. Sa su signal na di makagaga. Ma-overload sekanin. Yeah. Sa kadakel a penggamit sa at the same time kasi, su kanu kalilimud antu. Bali entu ba i nanggululan, madakel a manga individuals i namasa sa two-way radio, na endu mapasad su programa, na mipuput su two-way radio, handheld radio station. Na tig i Sir Abud, ngin i pakaid tanu sa nia ba manga radyo a nia, da connection sa uman i isa. Uman i isa na penggamit den man. Na entu ba i napunan a kina-meeting ami ru sa walay, more or less a pitu kataw kami bu, si Sir Abud, si nia MP tanu a saguna si Dok Zul Abbas, nia DAB Executive Director tanu a saguna si Dr. Salam, terus sekanin, Terutama si Ustadz Nurul Aman ya, nia sekanin i PPAC. Ruu nan si Konsul atawa ka si Brad Soc, nan sekanin i Mayor Kari Ives kanin sa Parang. Si Ishak Muhammad, na ruu sekanin, saguna sekanin i chairman, secretary na Board of Trustees. Endu su kapedtayan tanu, doktor tanu si Doktor Rizaldi Piang, na ruu sekanin. So nia ba i manga organizer a minebpun entu ka nakatawag kami sa series of meetings. So, sabap sa kanu entu a meeting, pinambarakat nu Allah, madakel a meeting i nakatundug run, taman sa Pacific Heights, endu su ped pan a manga restaurants, ruu kami pan naka-meeting-meeting run su residence. Taman sa kani Ustadz Abdul Qadir Abdullah antu, a Councilor Builder bun, na naka-meeting kami sa kapira ruu sa kanilan. So, makapantag kanu nambibitiara nami a main objectives nu nia ba a umpungan, Bangsamoro Communication Network a nia, na inggay ku kani Ustadz su ka-explain run kanu lima timan a major objectives nu Bangsamoro Communication Network. Sige. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يليق بجلاله وكماله، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تمسك بسنته وتخلق بأخلاقه وسلك ما سلكه إلى يوم التغابن لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إخواني وأخواتي المستمعون الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sabap kanu tingal nu organization tanu, BCN, a nia a organization na nakauma den saguna i pangkatan nin sa nia sa national chapter. Ugaid na su antap ami lun na paginapas bun sa mauma nin su pangkatan ikadua. Apia nia nin kaaden i di masampay nu BCN su national chapter, na su kahanda nin na intar akhirat i masela a kahanda nu BCN. So nia ba a organization na andang den a pedtalun ku sa apia endaw tanu pagulen. Umana bu ka enggan sa motto su organization na BCN, na nia ku lun inenggay a motto na timpun ka den malbug ka endu kapagkalingaw. Ya nin maana na apia ngin i klasi nin a taw i lumudep malilini sia kanu organization tanu a BCN, pedtaliman u BCN kagina ya nin sabap na su BCN na malingaw sa malingaw endu nia a organization na ya nin masela a kahanda na kagina su BCN na juz'un min juz'il jihad fi sabilillah. Ped i nia kanu suku-sukuan, kapaniapan u jihad fi sabilillah. Kagina ka maitu, na su kahanda nu BCN na pedsampayn nin su langun u nia ba a kahanda. Aden salkanin i lima timan a nia ba i gabaluy a udtatan u organization tanu a BCN. Ya una-una na pedtalun a nia a kagkabagel u kapagagama. Kagina ibarakat su BCN sa kanu magidsan i membro endu kena membro sa panun i kagkabagel u kapagagama. Ma-Islam su iganat kanu membro, taman kanu pamilya nin. Na entu ba i kahanda na BCN, taman kanu entain nganin a Bangsamoro na pagakaten u BCN. Dikena ustu sa taw na BCN, ya nin bu kahanda na sekanin bu i ma-Islam. Apia su pamilya, kagina ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa dalem a Qur'an: Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hay sekanu, nin tig u Allahu Ta'ala, pamalitiaya sa Allah. Kagina kapalitiaya kanu lun sa Allah na baluy nu su ginawa nu, sa malepas su ginawa nu endu su pamilya nu sa apuy sa naraka. Kagina ka maitu, na su BCN na kena ya nin bu penggiginawan a ya nin bu pamilya, na wata nin endu kaluma nin. Ka su ingan nu Bangsamoro na pamilya nu BCA. Kagina ka maitu, entu ba i kahanda nin na ma-Islam paganay su kapembagel kanu kapag-Islam u Bangsamoro sa magidsan i makamimbru endu dikena makamimbru sekanin. Kagina ka maitu na namba i ped a kahanda nu BCA. Kagina pedsampay nin su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa dalem a Qur'an. "Wal takun minkum ummah yad'una ilal khair." Pangaden kanu tig nin sa ummah a mabaluy a mangenggat kanu agama Islam. Nia nin ipangenggat a mapia. Kadtalu nu Allahu Ta'ala pan sia sa sabaluy a ayatan. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kaaden nu tig u Allahu Ta'ala na sekanu den ba i manga labi a mapia a ummah a pinambuas sia sa liwawaw na lupa, sa ya nin sabap i kapia nu na ipedsusugay nu su galebek a mapia, endu ipedsasapalay nu su galebek a mungkar, serta na palitia kanu sa Allahu Ta'ala sa talukop a kapalitia. Na nia ba i pagapas na BCA na nia. Na maaden su Bangsamoro, su wata nu Bangsamoro, endu su babay nu Bangsamoro, sa ma-Islam, sa iganat kanu kadtalu nin, taman kanu guay-guay nin, endu su panggil nin, kagina su BCA na bensa i nia a organization, san ba sa minunu sa nganin anan a Bangsamoro Communication Network. Ilay ka, na su BCN, na nia nami inapas. Ya inapas u leadership u BCN, na ya nin manggunga, na dikena ngala entain bu a taw, ka ngala na Bangsamoro. Tembu ba entu pebpipia kami, pebpipian nami entain i taw a lumudep sia sa lekami, kagina nia ga-involve na su ingan nu Bangsamoro. Kagina ka maitu na entu ba i paganayan a kahanda nu BCN, na kapagakad kanu kambagel kanu ka-Islam. Ikadua a kahanda nu BCN, a nia ba i talinggi nin a nia a kahanda, a da bun makapitas kanu kahanda nu organization tanu a Moro Islamic Liberation Front. Na mana su kahanda nu Moro Islamic Liberation Front, na da pitas san ba su BCN. Ikadua a kahanda na BCN, na kapembagel kanu kapamulusud sa tian sia kanu agama Islam. Brotherhood. Ya nin maana na kapamulusud sa tian sia kanu lillah, para kanu lillah. Endu kena entu ka entu i kahanda nu BCN. Madakel bun den a manga brotherhood, madakel bun a manga organization a migkukuya su suled, ugaid a dikena ya nin target, atawa ka dikena ya nin pakagapalwa i makapantag kanu kapamulusud sa tian sia kanu agama Islam. Kagina su kapamulusud sa tian sia kanu agama Islam, pamikal nu BCN, na nia nin dalil na kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa dalem Qur'an, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaykum." Saben-sabenal tig u Allahu Ta'ala, na nia tidtu-tidtu a manga mu'min a mamulusud sa tian na su manga mu'min. Nia tidtu-tidtu a mamulusud sa tian sa iganat sa dunia, labi-labi lu sa gay a mauli, na pedtalun a nia a mu'min. Apia pan tebped ka sa pused, endu sa ina endu ama, ugaid na mbidaya kanu sa agama, endu dikena mbidaya kanu sa agama, na sigurado intu a da garantul nin sa lusud nengka sa tian u sa gay a mauli. Nia nengka lusud sa tian u sa gay a mauli, na su taw a mu'min. Na nia ba i pamikal na BCN ba nia, na panun i kaaden u Bangsamoro, wata na Bangsamoro, mimbru na BCN, dikena mimbru na BCN, na panun i kabaluy nian sa mamulusud sa tian sia kanu agama Islam. Rasul sallallahu alaihi wasallam, hinama hajara min Makkah ila al-Madinah, na kinambapit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bun sekanin sa Makkah, bawang sa Madinah, na nanun ba i paganay, pegka nu manga khutta sangkad u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na al-mukha'u bainal muhajirin wal ansar, pinagkukuya su suled u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su pamageletan u taw sa Makkah endu taw sa Madinah. Nia muhajir na su taw sa Makkah, nia ansar na su taw sa Madinah. Na pinagkukuya nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su suled sa sia nin inuyun kanu pedtalun a kadsusuled kanu lillah, para sa lillah. Kagina ka maitu na nia ba BCN ba nia, na nia den ba i masela a ped a kahanda nin, na panun i kaaden sa kagkabagel a kapamulusud sa tian a nia sia kanu lillah, para sa Allah. Umi, kagina nia nin sabap i inamunga sa lillah, na madakel bun i nia manga organization. Na sia sa eskwela, na kena tanu di katawan i aden bun manga brotherhood. Ugaid na ilay ka ka masakit, na kukit sa masakit. Nia nin sabap, na di ka makapaludep sa entu a organization u dikena mabetay ka pan. Aden antu na 40 i linemud sa entu ba organization na 40 a pematay sa leka. Na nia, kanabisen na nia kena maitu. Ka paudepen su taw sia sa sagihatra kagina su bisen na malingaw sa malingaw, nia a organization na suti, kagina ya nin sabap i suti. Na ya nun nia sia ipebpalawag, ya sia kahanda, na ya makatibambaw na su hak, endu nia makatibambaw na su agama. Kagina ka maitu, na namba i kadua nan a kahanda na bisen, na kabagel su kapamalusud sa tian sia kanu agama Islam. Ka namba i aden garantulin u kasagay a mauli, na panun i ka su manga taw a mamalusud sa tian sia kanu agama Islam. Kagina ka maitu na kadua intu a kahanda nu bisen. Katelu a kahanda na bisen, na bagapasapasen nin i maaden su kapamantiali sa halal. Maaden su kapamantiali sa halal. Langun na ukit a kapamantiali na bagapasen u BCA. Sa magidsan su ginawa nin endu su pamilia nin, taman kanu entain i nakamiyembru sa BCA, taman kanu manga Bangsamoro, na nia ipananawag u BCA na nia ukit a kapamantiali, nia pagapasapasen a kapamantiali na halal. Kagina endu tun antu ka halal i kahanda maaden sia kanu kapamantiali. Kagina su pantialian na ped i nia a bagel u lawas, ped i nia a bagel u simba sa lekanin Allah. Na umengka ka ya ta mambu makan i haram, ya ta makan i kena halal, na di kalinyan u Allahu Ta'ala intu ba. Na nia ba na BCA na pamagapasapasen nin, ya makapamantiali na entain a miyembru, atawa ka dikena pan miyembru, a pamilia nu Bangsamoro, na ka ngala na Bangsamoro, na maaden sa ya nin ukit a kapamantiali na halal. Kagina ka maitu, na katelu ba nia a kahanda na BCA, na maaden i pedtalu a halal a kapamantiali. Di makaukit sa riba su kapamantiali. Di makaukit sa haram. Di makaukit sa zulm su kapamantiali. Ka bidaya i riba endu haram a kapamantiali, na bidaya bun i zulm a kapamantiali. Nia pedtalun a riba a kapamantiali, na pagapasen na BCA ba nia i maawa kanu pamageletan. Insya Allah Ta'ala na pagapasen u BCA. Apia pan di masagugunay sa ledsan i kagaga nin lun, nia importante na nia ba i kahanda na BCA na nia. Ka maaden sa su miyembru sa piapaganay a pamilia bu taman den kanu entain i aden a kintalambe nin kanu agama a Islam. Na su pedtalun a kapamantiali riba, na kapaliseg sa tamuk. Kaya na kapaliseg sa tamuk. Namba i riba, namba i bidayan a haram endu kuan, haram a kapamantiali endu riba. Nia nin sampul, na upama ka su taw a pautangan nengka sa 10, na mauli a 10 endu katep, na katep ba antu a riba. Na nia ba na pagapasen na BCA i maawa i nia ba a kapamantiali. Kapamantiali ba nia a riba. Ikadua na kapamantiali haram. Na ipagawa bun, atawa ka ipedsapal bun u BCA kagina inisapal u kitab. Na sia sa kapamantiali sa haram, na nia pedtalun a haram, na langun a pantialian a nakua sa kandalemet. Langun a pantialian a nakua sa kandalemet, sia nakua sa kapandalemetan, tu i haram antu a pedtalun a pantialian. Nia nin sampul, na sia sa kambula nu mani, sia sa kambula, na upama ka angganan su kambula, na entu ba na haram i anggan ba antu. Dikena haram su kambula, uway, nia haram na su anggan. Kagina ka maitu, na nia ba na pagapasen u BCA i madala ba nia ba. Nia man pedtalun a zulm a kapamantiali, talimbut a kapamantiali. Na upama ka sia ba sa manga kadagang ba nia sa manga sela, na upama ka sia sa sela, na pangulangan ka pan i tugan nin, pangulangan ka su tugan nin, atawa ka su bilangan nin, ka ipanimpung ka ulian antu na elan ka sa kasawa a alaga, na zulm ba entu, katalimbut ba entu. Ugaid na nia mapia ba nia kapamantiali, nia na paguntung ka na paguntung ka na di ka man da ka pedtalimbut ka pagapasen na BCA ba nia i maawa sia kanu pamageletan u Bangsamoro. Kagina ka maitu na nia ikatelu, ikapat a kahanda na BCA na nia, a nia den ba i manga Bangsamoro, mapita endu maluma pembitialan nin, na tatabangay kanu timpu a masenged u katamanan. Ya nin mana, na sia kanu paganay a ininggula ba nia ba sia kanu pamageletan u miyembru nu BCA. Kapedtatabangay kanu timpu a masenged. Ya nin sampul intu, paganay na sia nami ininggula kanu miyembru. Upama ka su taw Ka nakapagispital su membro antu sia kanu hospital na pedtabangan intu ba. Ya, mana tu ba na pendaluan maitu pedtabangan. Aden pangitaban a BCN a pedtatabangay. Taman kanu pamilya nu BCN. Taman sa nakalangkap bu ba nia sia kanu kena pan pamilya na BCN a Bangsamoro. Na nia ba na ininggula na BCN nia ka pedtatabangay ba nia sa timpu a masagad. Nia ikalima a kahanda na BCN na nia na kalambing endu katabang kanu kapagkapia kanu inged endu su maginged a Bangsamoro. Na nia ba masela nia a kahanda a pagapasen tanu na makalambing su BCN sa kagkapia nu inged endu su maginged a Bangsamoro. Pagapasen nami insya Allah Ta'ala. Tembu ba nia nakauma i BCN na nia sa 50 ka chapter. Nakauma tanu den sia sa Palawan. Nakauma tanu sia sa Zanaga. Bagapasen tanu pamun, insya Allah Ta'ala, i apia di ma-BCN tanan i Bangsamoro nia, na ped kanu manga makikineg kanu bitiala BCN. Apia di ma-BCN. Gagaga bu i langun na Bangsamoro na ma-BCN, di dumadet, na entu ba i kahanda bagapasen nami. Kagina ya nin sabap na ped i nia a pakasolve kanu problema. Kagina entu ba pedtalu ku ba antu, BCN na nia na juz'un min juz'il jihad fi sabilillah. Kagina ka maitu na pedtabang su BCN kanu kagkapia nu inged endu su maginged a Bangsamoro. Aden magan sa maya ku mausal tanu su BCN insya Allah Ta'ala. Kena sakataw bu a taw ka ngin-ngin a Bangsamoro i kahanda tanu a katabangan u BCN. Kagina ka maitu, na entu ba su lima timan a kahanda nu BCN. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masha Allah, Ustaz. Very clear sa maitu, manga objectives antu. Medyo kena maka-brief and concise, ka medyo madakel i details nin, alhamdulillah. Klaro intu. Bagu ku lun tu sa ikapedan a question ku na, i-shout out ku mambu i manga kapedan a naka-online sa Facebook Live. Okay. Ikaisa den antu, si Habib Balayanan. So, presidente nu ARCIF, nasa North Cotabato silan, si Sir Habib Balayanan. Ikadua antu nia ku kagina sia na si Ma'am Mariam Daud, ya mana si director na FEMS BARMM. Ikatlu antu nia ku si Sir Bobby Benito, sa maitu sa lu sekanin sa Bisaya, naka-online lu sekanin, watching from si Sir Bobby Benito. So, masha Allah. Kapedan nia na sila brother si Lito Usman endu su kaped-ped. But alhamdulillah, very clear sa maitu intu, si Sir Raymond kagina in-explain nin su langun nu manga core group nilan, ya mana kaped a officers nu nia ba BCN, panun antu i kinaludsu nin, ya mana medyo minukit bun intu sa medyo mauget a consultation among their group. So, alhamdulillah, nakapakad silan sa nia ba group a BCN. And then, si Ustaz mambu antu na in-explain sa lekitanu su objectives, manga kahanda. Very interesting intu, manga objectives. Kagina ya masela, kena matag kinakadisnabutay, sa kena matag kinaaden sa BCN na nia i kadisnabutay, katututay, ya mana apu ku nakaam kanu manga kahanda nu agama Islam tanu. Ya mana entu ba kasusuled antu, katatabangay, so, kapamatiya sa halal, manga objectives antu, na nakapaludep intu. So, alhamdulillah. Ya mana kena matag bu sia sa dunya ka pakaakhirat, insya Allah, na naka-explain sa maitu. But alhamdulillah, tun mu sa maitu, ya mana, kasipat ku lu sa maya, BCN na nia na malu den nakatangka-tangka i kinaiseg na kanilan a organization. Ya mana malu den madakel basi manga naging activities nilan, napangaden nilan a manga activities, ya mana manga programs, sia bun makatanik kanu inged tanu Bangsamoro. Bali ikapedan a intu, Ustaz, na maitu ba sa nalabit antu, ya mana su BCN saguna na ikaisa sa maya, gailay ku mana masela organization. Ya mana na matag sia bu sa level a barangay, municipal, province ka kala antu, apaka entire Bangsamoro sa maya na medyo nakalapat sa BCN. Kagina katawan tanu bun i even before na madakel i paganay sa two-way radio sa. Ya mana, saguna na mana kailay ku na kasumpung su manga penggamit sa two-way radio. Kena bu langun na, I guess na mas madakel-dakel sa maya i nasumpung a manga penggamit sa two-way radio. Sa nia ba i naka-organize na BCN. So, mapakay sa ku i panun sa maya i kadakel sa maya i chapters nu, terutama i Nooma, na nia ba BCN na nia. Lu kanu manga chapters na ngin menem i nakapandu na programs and activities. Shukran, Engineer. Bismillah. So, Bangsamoro Communication Network na kena sekanin pam-recruit sa ipembitiara nin individual atawa ka manga organization sa luleb kanu sa BCN. Okay, na sabap sa su Bangsamoro Communication Network na peggamit sekanin sa two-way radio, na di paka-monitor, ka aden manga radyo nin na two-way, na entu silan i pagingidsan. So after kakineg nilan sa regular program, kagina entu ba major objectives antu, nakalagi-lagi i ustadz kanu masla a umbungan, jabha, i objectives nin, kapagkabagel kanu kapagagama kanu Islam. Sekitanu man a Bangsamoro na pamagakata, pagpapamanduay sa pangi pagkabagel kanu kapagagama kanu Islam. Na entu ba i kalilian na manga taw antu a nakineg niran, na tig niran basi organize kami bu sia sa area nami. So, minebpun kami sia sa Cotabato City, combine siran kanu Sultan Kudarat, Maguindanao. Enggu su bekasla den gay, ka nakauma kami sa labi 300 sia sa Cotabato City, Sultan Kudarat, na inebada nami intu sa inisikan nami intu Sultan Kudarat. Ya saguna kapapantagan na presidente sia sa Cotabato City na si Dr. Tang Lidaliday, sekanin bun i presidente na BPAP mambu, a member bun na LBO. Lu sa Sultan Kudarat na si Ustadz Jailon, atawa si Abu Asim, Beacon 69. Na ustadz bun intu, membro na jabha bun a nia sia sa kanu tantara nin. Mana kadtalu ni ustadz na BCN na di ba mili sa sektor atawa ka klase na taw. Ugaid na manga mama pan sa maya, ustadz, ya. Puro mama pan sa maya i BCN a nia. So, iganat den sa mababagay, pantiren nu taw, klase nu taw, pinangagian nin na welcome. Maitu bun a su pinakamapuru gaid i manga pinangagian nin, napasad i posisyon na welcome bun. Ya nin example, mapakay tero ni aden manga fishermen tanu, ha? Aden manga farmers tanu, aden sikad drivers tanu, aden Skylab drivers tanu, payung-payung drivers, aden manga police, aden manga director tanu, aden manga medical doctors tanu, doctor of philosophy, endu su manga ped pan a nakakapet den sa manga positions. Manga ustadz, manga ulama. Kagina BCN na pinanggrupo-grupo su langun nu membro nin sa uman i chapter. So, nia ba i kalilian na ped a nia organization. Tembu nakauma tanu sa labi 50 ka chapters, manga more or less manga 56. Nakauma sa labi 10,000 den i total number of active members. Aden intu two-way radio nin, aden manga external antenna nin. Ya nin example, na aku sa Sultan Kudarat, na kapakay ku ipembitiara i taga ru sa Datu Paglas. Sa mana kay bun pedsanguday. Aden antu na nasisita niran i resource person sia sa Talayang, Guindulungan, Talitay, na pedtawagan aku niran sa walay sa siakap na frequency ka pasabuti ka pan sa rekami manga developments sa BARMM, maitu sa manga developments kanu BCN tanu. So maitu i kapayag kapembitiara, maitu bun i Bisaya. Taman ru sa Pikit antu Pagalungan. So, lately, pinaka-latest na kagay sa aldaw antu, na rinemu sila Ustadz Nurul Am, sila Iskak Muhammad, si Datu Mos Macacua, endu si Ustadz Samir Abu Sahara, sa SMD. Ka nakineg u manga pagari tanu sa Lanao i makapantag sa BCN, na tig iran angay kami nu. Kena sekami i kuana, min-invite sekami sa timu-timu kanu san, ka angay nami sekanu ka BCN ka di. Tig nin, nakineg kami i makapantag sa BCN, su manga objectives nin, aden bun sa manga local groups nami, kena gaid organize. Na kalinian nami sa maka-align su manga programa nami, sa mana su ka-organize u programa nu BCN, sa magabi mabitan, taman kanu manga guidelines. Ya nin example nia ba, Engineer, na lu di kapasad a Salatul Isha, na aden introduction kanu BCN, ngin i BCN. Ngin i kinalimbag run, ngin i manga objectives nin. Na uman den intu magabi after Isha. Mapasad intu ba na napangeman su formal program sa pangagi sa Quran. So, upama ka labi 50 ka chapters, liu ru ba su nan sa Datu Paglasan nan, Lambayong, Isulan, JSKP, Paglat, tig iran sa Damakling chapter. Na labi walu ka munisipyu ba intu, labi 1,000 siran. Different frequencies. Na Endaw di ka pasad sa salatul Isha, na nalibet ka den i entu a frequency ka ya nengka makineg na pangagi sa Quran. Na mapasad sa kapangagi sa Quran na muhadara Islamiyah. Sila Abu Khalid ba nilan manga muhadara nilan. Sila Ustadz Muhammad Jamil, isa kanu manga board of trustees tanu, a ru den kapasad sa Lina Ingat, Kulliyatul Hadith. Musupad pan a manga ustadz tanu. Na su manga international a pagbabatya sa Quran, na niya bun sa BCN. Na sila bin Said, si Kamaruddin Said, kalapit ta si Saudi Gandisa, sila Ismuddin Salum, na siya nakilala bun na manga taw. Si Daud Abdul Ghani Daud, na 10 sekanin nan sa Midsayap. Su manga pagbabatya sa Quran ru sa pagalungan na international bun mambu. Na manga BCN members bun silan. So, sabap ru ba sa kapegkakineg a manga taw antu sa kanu programa nu BCN, na aden manga guidelines nin na niya ba i organization, na di pakatitikaya sa matipu nin isa, na ina paginutan sa kasusunod, mana na-explain niya bahala. Di makapamagakalay, di makambubutuday, di nin den matika i kaped nin, di nin den matipu, and so on and so forth. Manga guidelines intu a ipagilut ka ka-upload sa tiyan. Na ilay nengka, nakineg u manga ped i madakel bun siya i nauget den i radio nin. Ugaid na endaw kinalulub iran kanu BCN, na nakapamagilaya siran sa da siran makatitikaya na nakaulit su ka-upload sa tiyan. Da den makambabaya sa madiyat pan i uman i isa, ustadz antu. Atawa ka tig iran blood money. Da den, nalipatanan su radio. Sabap sa BCN. Maitu bun i pagalungan Carmen a manga radio. Na nakaulit bun sa mana da nan gurula niran. Kena su manga ped antu puluan raan bun i kabudget sa radio, na di ka-solve. Ugaid na kinam-BCN iran, alhamdulillah, na informally gu indirectly, kinabitiara sa kagina ka pembay'at tanu den sa pamagakuway tanu den a mluud sa tiyan, maginugut tanu den kanu manga policies, manga kitabat, manga aturan nu BCN, na di nami sekanu matika, na ipasad pamun isa na di nami mamu sekanu matika. So, entu ba i kinailut sa kanu ka-upload sa tiyan sa nakaulit apia su andang den a manga taw a radio. So, malingan aku isa ni Engineer Muhaimin antu, nakauma tanu sa maya sa labi 50 ka chapters. Kanu naipus a niya padian, na ru kami bun sa General Santos City, ka aden ru manem nag-organize, ya nami ron itawag na information chapter, ru sekanin kadtun sa Barangay Ligaya, General Santos City, lugar antu na ya niran kalinan itawag na Sugod Abuayan, under intu bun sekanin sa Sarangani. So, namalus kami kanu mapita-pita ru sa Kiamba, ru sa kani Dr. Danda Wanday antu, kani Dr. Danda Wanday, city administrator tanu sa manga lupa nin antu, ka nag-organize bun mambu su Kiamba chapter. Ru intu sa Biwang tig iran. Na ini-text ku bun si Doc Danda Wanday sa niya kami sa manga lupa kaniya, lugar kaniya, niya sa Lagundi, ka nag-organize su manga pagari nengka siya sa BCN. Na ru ba sa Kiamba antu, na da bun siran mamagatus. Ugaid na sabap sa ini-request kami niran sa ru kami ka-formalize, ya tawagan niran confirmation, na na-confirm sa maitu siran sa separate chapter su Kiamba. Na ru ba katelu a na-organize tanu ba su Biwang chapter, ru sa Palimbang, nakatundug ru ba na su pagubay nin Maitum chapter, namba Kiamba nan, na aden na Soccsksargen tanu. Malagid ka masigen siran masangibun sa maitu sa Soccsksargen. Madakel a munisipyu, taman sa General Santos City, na nasakup nin. Maitu bun i Sarangani, kala chairman Tong sa Resipan antu, na na-organize bun. Na u talaguy tanu siya, na nan ba sa buluan Paglasan taman na GSPP na aden manga BCN nin. Taman sa Isulan Lambayong. Katangan ka siya, na igalat sa Ampatuan Datu Bla, taman den siya, Datu Abdullah Sangki, taman den siya sa coastal area, sa Datu Bla, na aden den BCN members tanu. U katangan ka man siya Cotabato City, taman man ba sa Lanao del Sur, sa Marogong na aden manga membro, chapters tanu ru, Sultan Kudarat, nan sa Parang sa kay pag-organize bun siran, Barira organize den, Matanog na organize den, Kapatagan, Balabagan, organize den sa maitu siran, alhamdulillah. So, pwede ku gay sa Maguindanao i da sa maya ma-organize ka niya ru sa Kabuntalan niya, lagi sa ni Mother, endu North Kabuntalan, da sa man chapter nin, endu Buldon. Basian bun sa manga timpu, mamatawag bun, insya Allah. SPMS box na kumpleto. Ya pidtalu i stainless box na iganat den man nia ba sa talitay nia, na sa tag, talayan anggal Ampatuan, anggal Guindulungan, taman sa Datu Saudi, taman sa Datu Piang, malagid ru sa SSB, na aden den manga BCN chapters tanu san mamasa pan. So, alhamdulillah, na nan ba i kinalilini na manga taw a nia sa mayor di mayor, vice mayor di vice mayor, kagawad, barangay officials, BIAP, sia sa Polcom, sia sa Tarbiya, sia sa Da'wa, na aden sa maya manga membro nami kanu Bangsamoro Communication Network. Pedtatabang den na engineer. Pedtatabang den. So mataw mamandu sa Quran, na mamandu sa Quran. So manga sia sa da'wa na silan i manga muhadir. Manga du'at silan, ustadz, ya. Na so ya nin kategelan na farming na mamandu sa panun i kanggalebek sa lupa. U ya nin kategelan i driving na mamandu sa panun i kuan. Aden manga TMU sia sa city bun, manga membro tanu. So, ya last sia na malapit na makapantag sa kapamembro na aden bu di nami pedtaliman a manga membro, ustadz, ya. Aden antu si ustadz maka-explain ron ngin i manga klase na taw atawa ka sektor di kena welcome, kena makatarus, na pintuan su bengawan nu BCN kanilan. Ha? Kurang main? Okay, okay. Su BCN na nadtalu ku kagina antu i kena bami sa klase na taw. Ugaid na da kami tu na ayakan. Ayakan. Ya ba antu pedtalun a di nin bami na basta ka Bangsamoro pan. Na dikena nin bami i ikana sa maitem, maputi, minsan maambeg, aden gelar nin, da gelar nin, atawa ka sibilyan nin, den basta Bangsamoro pan. Asal ka munut sa guidance a inibetad a BCN. Ugaid na nia ayakan a di burut sa ayakan a BCN, ka di nin benal kuan, na ikaisa na di pedtalima su BCN sa pakamembro i ISIS. Apia ulama pan. Umengka ka ISIS sekanin, involved sa ISIS, di pedtaliman nu BCN. Apia ngin pan i kapamagayut. Apia ibudjul nin pan i ulu nin sa membro sekanin sa BCN, na di nami pedtaliman su pedtalun a involved sa ISIS. Ikadua, na di bun pedtaliman a BCN a mamembro nin i talun a bami. Langun a kuntra na gubilnu pan sa sakadunia a galebekan, di pedtaliman u BCN. Apia ngin i klase nin, apia ulama pan, apia datu pan, apia ngin i klase nin a taw, umengka ka maitu ba i involved sekanin sa bami, na di pedtaliman a BCN. Nia nin sample. Upama na sia ba sa manga grupu nia ami, Abu Sayyaf, Maute, endu den san a manga grupu a kuntra sa mata na gubilnu sa sakadunia endu su agama Islam na supak nin su agama, di pedtaliman u BCN intu. Ikadua, ikatelu, a di bun taliman a BCN ba nia, ugaid a magkilakila nin, na umengka ka taw ka pebulitiku. Ya nin makna, na saki, na dikena ku pamun bagam sa pulitiku. Ugaid na umurup aku sa BCN, ka para makaamung aku sa pulitiku, na kena pedtaliman. Nia tinumu na BCN, ya nin matalima i andang den a kamal. Kuminum tu ba na burut sa kamal. Ya nin sample na bagumbalan nengka a PAGU, bagumbalan nengka, udatan nengka i BCN, ka endu ka matendu. Na di ba intu pedtaliman, di pemembro na BCN. Di nin pedtaliman. Sekali nin taliman, na upama ka naka-final den a kamal sekanin, na umurup sa BCN, pedtaliman a BCN. Sa ka maitu bun a iniparinta na leadership a BCN, i di magamit su BCN sa kapulitiku. Ya nin upama. Na upama ka su BCom 48 Abu Khawla, ka aden kaka nin a pembutu sa mayor, upama, na gabaluy a timpu a kambutu nin, na suportan ku, sarili ku, kena ngala BCN i support ku. Pagari na saki bun kagina da pagya sa pusat. Di ku makagkampen sa su BCN a pensuportan nin i nia a mayor. Na dikena maitu i bamalita na BCN maitu. Kagina BCN, na malibuk i nia, mana bu malibuk i nia na bisuk. Di gabaluy nia kagina nia na tumuan i iniligal atawa ka inirehista kagina para kanu madakel a taw, manga mapia i pamikiran nin, matindep i pamikiran nin, pedtaliman u BCN. Kagina kami di ba nia pedtaliman u BCN a manga membro na umengka ka pebulitiku. Ikadua, na su manga taw a pendagang sa haram. Di pedtaliman na kuan a ba nin. Mana upama na siabu, involved sa pendagang sa siabu, atawa ka penggamit, di pedtaliman na bise. Ustu na su bise na pagumbayan nin i apia u taw sa ipatidtu nin sia kanu apia. Ugaid na taman antu pan ba sekanin, sa entu ba a timpu sa penggamit sekanin, atawa ka pendagang sekanin, na di bun entu pedtaliman na bise. Di piang nin, ingguan nin, sekanin pisa bise na talaga di nami pedtaliman sia kanu bise. Di nami pedtaliman, manga membro nami. Ped na bise na nia na da experience sa tamalima sa membro a babay. Nia tanu kapembitiala sa nia, na aden bun sa maya kanu manga chapter, gali nia bun pagamung i babay nin. Di pedtaliman na bise i makamembro su babay sia sa bise na nia, sa labi den u dua-dua a dagupan sekanin sa area. Di gabaluy. Di nami pedtaliman intu mama. Ugaid na gabaluy a support sekanin sa bise. Gabaluy sumuport sekanin sa bise. Ugaid na di gabaluy sekanin na kanggal sa number su babay. Di pakanumber sekanin. Kagina bise na nia na aden number. Su number u taw. Upama ka 200 i membro sa Cotabato City na gemana sa tu. Ka da seruan i sa maya. Da seruan. Kagina andang den a pinanguaman i makua nu bise su number a seruan. Kagina aden den da den seruan, a sakadu, sa inta kena nia nu pegkilala i Mindanao a nia, ka apia sakadunia na pegkilala nu, na entu ba i seruan tanu. Katawan nu den nia di ku taw sa kanu na entu ba i pagumbayan tanu seruan. Kagina kami tu na pagunta su bilangan nu bise sa number a 02, 02. Taman den sa moma na karakel a membro nu tu a chapter. Kagina kami tu na nia ba na, langun na nia ba na panagilan u bise atawa ka di nin pedtaliman su manga maya ba i manga pasin, manga kolor nin a manga taw, manga maya ba pamendagang ba nin sa siabu, pamantiali sa haram, di pedtaliman na bise. Kagina kami tu na ped intu ba kanu manga ipamalinta nu bise. Alhamdulillah, Ustaz, very well said. Yani mana, klaro gid intu i su bise, nia bu taliman a manga malini makamembro, na su manga mapia a taw. Na yani mana, su da manga kanila kapagitung na di mapia. Na bali, tu i pinakanamura na requirement pa sa entu a su kapia nu taw antu. Kapia nu palangay nin, kapia nu background nin, kapia nu palangay nin. Na alhamdulillah, klaro intu, Ustaz. Kapegkilai sa bise na nia, iling-iling strength, mabagel sa manga strength nin. Nia mana su bagel, kagina na labi di sa entu, almost 56 chapters sa maya. Taman sa Cotabato Province. Taman sa Kidapawan, as far as Kidapawan. As far as Kidapawan, nia mana sia sa North Cotabato Province, nia mana. Kompleto. Nakamung sa 63 barangay sa nia North Cotabato, sir. Kompleto. Kompleto. Bali, taman manem sa Lanao del Sur, mana taman sia sa South Cotabato. Ada Bukidnon tanu sa. Yes, mana, even the Bukidnon, as far as Bukidnon, Region 10, Region 10. Masha Allah, so Region 10. Mana, more or less sa Mindanao nia, I guess, more or less sa manga 3/4 kanu area na Mindanao nia, nasakup a bise na nia. So, alhamdulillah, mana mabagel-bagel sa maya bise na nia, in terms of numbers. Bali, yani mana pegkilai ba sa mana, Ustaz, so, nia ba struggle tanu sa Bangsamoro, yani mana, so self-determination, na, yani mana, bagu nakua i BARMM a nia, na, I guess ba sia, madakel ba si manga naging participation na bise na nia. Although, bise na nia sa non-partisan bun i nia, mana, sa term ni Ustaz tu, di sekanin malini sa manga taw a di mapia. Endu manga taw a malini sa manga, on the other hand, politicizing the intention. Kaya mana, bise sa non-partisan organization. So, sa bali tu i kuan antu na, ngin i bise na nia kanu dapat su BARMM, atawa ka kanu timpu pan antu na Bangsamoro Organic Law, su advocacy campaign, taman sa kina-plebiscite. Sa endu, sa sabenalnya, nasampay den manem a BARMM government tu nia, na ngin su bise, sir? Wala saki, jawaban sa manga mani ka, Bismillah. Kanu 2012, na entu ba i official a kinaudtat upama nu BCN. Na Iniganat lu ba na nag-operate kami den as an organized group, na langun a kalilimud a manga masla na Bangsamoro nia. Iganat magidsan lu sa Darapanan, magidsan sia sa City Plaza, atawa endu sia ba nia sa Cotabato City. Kanu campaign sa kanu BBL, kanu campaign kanu BOL, sia kanu peace process na involved den su Bangsamoro Communication Network. Aden manga membro official su BCN a lu den kapitan sa Congress, lu den kapitan sa Senate, kapagamung silan kanu kab-lobby sa maka-pass su Bangsamoro Organic Law. Imbanta-bantay den sa, kena ya nin bu pimbantayan i kapedsulat sia kanu Bangsamoro Basic Law, taman sa naging Bangsamoro Organic Law sekanin. Su BCN, isa sekanin kanu major organizer nu nakapira tanu kinatahajud lu sa Grand Mosque. Su kina-send-off pre-rally, san tanu sa City Plaza sa maputi pimbalegka su manga babay mama, su BCN na nia ba kania bu hall a nia, gadung official a color a BCN, na pinagalad tanu su langun-langun nu manga minamung kanu entu ba a manga peace rally, pre-rally, sa kena nakaisa, nakadua bu. Sa ya penggiginawa nu langun nu BCN members, na silan i ngunapan sa upama ka mamakaked lu. Okay. Kagina ya bedtaru ka entu a non-political sekanin atawa ka non-partisan, na manga galebek tanu ba entu ba a kapetabang sa manga assembly sa peaceful, na legal intu. Aden manga permit tanu. Kagina BCN na registered sekanin sa Securities and Exchange Commission, ipagadaya tanu su manga pulis, su TMU, taman sa pagtaw tanu sa city government a Cotabato a manga activities tanu. Taman sa BCN Cotabato City na accredited sekanin nu city government. Aden accreditation. Now, lu ba na kanu galebekan nu BCN antu na sia nin nakaudsad su ka-participation nin kanu entu ba ikalima antu a major objective, a kapelambing kanu kagkapia nu inged endu su maginged a Bangsamoro. Kabagay baluy nin ba nia ba slogan na, engineer. Sa su BCN na pelambing kanu kapagkapia kanu inged endu su maginged a Bangsamoro. Ya nin mana, su inged na nia ba Bangsamoro territory nia. Ka nia man na palidep pagedi nia para sa lekitanu, ka andang i nia, lekitanu nia homeland. Lekitanu nia pagingedan. Na palad-palad ka na samun, na nia ba bedtabang na BCN sa kapagkapia, ka na entu bedtabang sekanin sa kapamalimpio sa manga likid a ragat a nia. Na kadua, sia kanu inged antu, na kabedtanding kanu madakel a taw antu. Maitu ba sa manga security, safety and order, ka tembu antu silan i pagalad kanu madakel a taw. Apia nia ba sa manga karsada nin. Na aden antu mailay nengka sa manga BCN, aden manga radyo nin, aden sa manga karsada nin bedtingangan. Aden report silan u ngin sa manga incidents. Bedtabang silan sia sa manga kuana nin, kauman a degan atawa ka kadalem. Na pabedsampayan sa manga taw. Na therefore, apia da pan BOL, na mikal den su BCN sa kabedtabang nin, kapelambing nin kanu inged endu su maginged a Bangsamoro, ya nin mana su maginged na su manga native inhabitants sia ba sa homeland tanu nia, entu ba su Bangsamoro. Okay, na sia kanu timpu nu kapananabangan, na kena pangilala. Importante su inged endu su madakel a taw i bedtabangan nin. Ya nin kasampurnan na su Bangsamoro people. So, kanu plebiscite, ratification nu BOL, na langun-langun a barangay sia sa Cotabato City na nalapat a BCN. Apia su UBJP na nakapatindeg lu sa antena, aden manga radyo ini-issue tanu, pinadtapit silan kanu BCN, ka para paka-report su katamanan nu manga precinct during the casting of votes kanu referendum. And then report sa result. Atawa ka endaw kailangan i taw. Ngintu, aden ba nalimbut atawa ka pan. Mana sekanin NAMFREL, mana BFEM. Nakatapit intu, ka endu maaden i di kadsalimbutay, endu di maaden i guligaw kanu entu ba a kina-plebiscite tanu. Na taman pan sa makauma na eleksyon, insha Allah. Na entu bun ba i tangga sa maya nu BCN, na di bun makapamagagawa sa balota, makadtebiasan sa manga precinct, makapadsusuntuka, labi na makatimbaka, kagina Bangsamoro nia langun. So, kamayakap bun sekanin sa kalilintad kanu entu ba a timpu. Pagamung sekanin sa manga political activities asar a sia kanu general welfare and interest u Bangsamoro. Endu su interest u inged u Bangsamoro. Entu ba i kapagangun nin sa political activities. Dalem ka maitu na upama ka politician mismo a sakataw-sakataw, na di mapakay i pendeclare mana sa nadtalu ni Abu Haula, official candidate u BCN na nia, di. Kagina ya nin problema lu ba, na upama ka aden BCN ka member ka, na BCN bun ini, na aden kandidato nengka, na aden kandidato bun i Abu Haula mambu, na aden antu seka lu i makatapad u lamang sa kandidato nengka na di mapia. Na labi den mausar su frequency, Abu Haula. Na labi den mausar su kamembro na isa sa BCN. Na violation intu kanu general guidelines u BCN, sa dapat na di mabaluy maka-divide sa kanu members, kabaluyan, kapamagukang iran i sabap lu sa politics. Taman tu uman i isa na peluasen nin den muna su ka-BCN nin, amayka aden kandidato nin pedamung sa political exercise, mi-file sa candidacy sia kanu inged tanu, na pe-tender sekanin sa resignation atawa ka leave of absence, kanu timpu nu kapedtabang nin kanu pagari nin a pagamung sa politics. So, ground for termination, na upama ka kandidato si Abu Haula, na tig nin BCN member aku, saki bu i butu, no? Na ground for termination maitu ba. Aden makakineg lun na ground for termination. Makapantag sa membro na atawa ka support sa manga terrorist groups anya. Maitu bun su pedtapadun, pegkudi, pendawai sa manga ulama tanu. Na aden manga membro na awa den sa maya sa BCN. Ya nin example a mapita magabi na ini, di tanu bitiaran sia sa frequency i, ya madtalu na isa i, ini Darul Ifta nia ka inipanapar nin i kapedsambayang anya. Na bedtebeden lu ba su bitiara. Da explanation nin. Na inisapar u maitu ba. Kagina kena inisapar u Darul Ifta, ka ini-suspend. Mbida i stopping atawa ka prohibition, endu suspension antu na jamaah antu sa manga kanu jamaah. Sabap sa aden panyakit atawa ka pandemic a pidtalu i COVID-19. So, namba su BCN, u nasisita nin tabang, pakadsambayang sa pagari nu using two-way radio, na nakabitu su manga BCN members. So, manga sia sa MBHTE, pedtabangan u pathways. Na upama ka da pakakua kanu manga module u manga wata sa kanu eskwela. Sabap sa problema na manga lukes, atawa ka da transportation nin, atawa ka di nilan katawan su manga schedule. Maitu bun sa nasuat silan a dengan, na imbitiara nu su manga communication groups, especially su BCN, ka tabangan kanilan sa kakua sa module nia sa MBHTE nia. U nasisita nu idsabut su manga district supervisors, su manga principals, sa kanu schedule a kapegkua sa manga modules, na nan su manga BCN members, midsapa siran, mipasad siran, sa temabang siran, lemambing siran, kanu kagkapia nu maginged su manga wata tanu ba intu ba, a pembaluin tanu a manga kamanutan sia sa ulian tanu, manga makatundug a timpu, a kalinian tanu na mapia i kagkataw niran. Tembu su manga BCN members a radaw niran i dengan ka dalem, asal makua su manga modules, kataw su manga wata, aden antu na sia den siran pamanun sa kawang-kawangan, sa ya magamit na su manga radio, grupu-grupu su manga wata, lu kanu manga membro nu BCN, na menggay sa instruction, atawa ka mamandu mismo su manga guru, sa apia lu siran kanu manga eskwelan, sa di den pakaru su manga wata, apia sa lu pawalay niran makapangagi siran, asal aden manga radio na manga guru niran, teacher siran, sia kanu manga eskwelan, sia kanu manga walay niran. Kagina ya tanu problema sia sa kadakelan kanu BARMM areas, na da pan signal a cellphone, na da pan signal a internet. Liu ru, na da pan capacity nu ped a parents a mamasa sa manga Android a manga gamit. Atawa ka mamasa sa laptop, mamasa sa personal computer. So, nia ba i solve na BCN nia, na makalambing bun sekanin kanu kagkapia nu maginged nia, apia manga wata pan, sia kanu kapamangagi niran, insha Allah. So, namba i dedication na engineer nu Bangsamoro Communication Network, kanu kalima antu, objective nin a kabelambing kanu kapagkapia kanu inged endu su maginged Bangsamoro, sabap sabutan kanu manga madakel a taw, ngin den i manga nasampay tanu saguna, ngin den i manga galebekan tanu saguna, endu ngin pan i mawatag i antu a bedtamanan tanu, kabaluy tanu ba nia a pakatan i saguna nia a nasampay tanu sia kanu peace negotiation, insha Allah. Alhamdulillah, sir. That's the beauty of communication. Ya mana nama tigaran su kadisinabutan, mas lagid i kapantagan na communication. Ya, su kalambing nin sa kanu inged tanu, kanu manga taw, na mas labi na ri makatabang nin. So, alhamdulillah rabbil alamin, sukuran anan sa bisita nia ka, ya nin mana, entu man sa maitu manga kabangsamoro, nakineg tanu antu su manga kadakel u manga naka-participate, naka-cooperate, nakatabang nu bisita sia kanu kapaginged tanu, insha Allah. So, alhamdulillah, so much for that, sir. Ya nin mana, bisita nia na pamakailay tanu na mabagel, madakel a nakatabang sia kanu inged tanu. Shout out mambu sia sa manga tagapagtaw nia naka-online saguna. Sia sa through Facebook Live, through sa Zoom. Nailay ku antu si Professor Hashim Mantikayan, sekanin bun mambu i presidente nia ba LPO nia, na sukuran sir sa kina-tune in nengka. Apia da sa sekanin saguna ka mana su out of town sa sekanin na napasi bun i maka-tune in. Masha Allah. Masha Allah. Endu si Ustadza Anisa Ta, si Ustadza mambu na tig nin a watching from my office. Ya mana office nia sia nan sa Turkey na IHS, iya. Na sukuran Ustadza sa kina-tune in nengka. Alhamdulillah, nakineg tanu antu su bisita sa ngin i kina-participate, kinatabang kanu before BARMM endu saguna nia kapantagan na BARMM. So, alhamdulillah, madakel-dakel intu Ustadz, sir, su, ya mana understanding bisita, ya mana malu sa maitu nasambutan sa mapia, ngin i manga kahanda, ngin i manga nakatabang, ngin i manga nanggula nu bisita sia sa inged tanu a Bangsamoro. Ya na medyo kena sa last na sir na, pamaka maya ba sa langit sir, nu manga tagapeda nia a naka-live na gina tanu, nalabit tanu i panun i kapamembro, atawa ka panun i kinalapat a bisita nia. Na pamaka aden mambu sa maya masu, aden nakapada na galini den mambu sa bisita. Kagina aden mambu na aden nakanina two-way radio. Tig nin panun basi tig nin i kamembro ku sa bisita nia. Na panun antu i manga ukit-ukit nin. Ha? Uway, bagu nengka antu kansaran na nagabul ku na si Engineer Mansur Abdul Latif, watching kun mambu sekanin, shout out kani Engineer Mansur Abdul Latif, na maya ru. At the same time, member bun na LPO na. So, Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Uway na, sia sa kapamimbru sa bisita nia na aden muna i committee nin. Nia paganayan na sia kanu upama sample na Cotabato City, entu sa Cotabato City, na aden maka-recommend lun, aden makaidriga kanu ngani a mabaluy, entu ba i kelutan. Guarantor nin. Entu ba i kapantagan nin. Di nami pedtariman i pen-direct. Nasisita a maka-guarantor na mimbru den andang. Mimbru den andang. Kadua, na upama ka su mimbru antu ka aden den organization nin, maya mapengan sa radio. Bagu sekanin makamimbru kanu BCN na declare mu, i-declare muna, paguanan muna, pagataw muna, pagabin na mapia i sugat a matapiki. Kagina su BCN na da kahandan nin na mangimatay atawa ka pengenin su organization, saksaku sa ita. Nia pan magagos sa, mana su kuana magagos sa customer. Dili, ka su BCN na upama ka nakamimbru su entu, na di nin panawgan sa kami. Ugaid na mugaling menem su mimbru, na asal ka sugutan u naganatan nin, kabaluy a taliman nu BCN. Apia ngin i kasi na taw, ka saku kanu naabitan nu entu, a di pedtaliman u BCN. Na aden manga, aden bun nia pangitaban, kamimbru sia. Nia saku, na su taw a pemimbru sia na sabutan nin a membership sia. Nia karakel a membership sia na 500. Nia kabetaw sa nia na pegkanu pengawan ka pemimbru. Entu ba i paganayan antu a nggulan nin, na mapa-disclose sekanin kanu mimbru andang. Upama ka mabasa ka, di pagubian ka BCN ka taw ka tig i kuana kun ka. Entu ba i gumbang a kitaya. Kadua na aden, entu ba a membership nin. Matalima nin intu. Antu a membership na dikena pegkuan a national. Apia ka tepara pegkuan a national man sia. Kuan, kanian mu para bun sekanian, upama ka 200 kataw sian a mimbru na kutan nian su endaw, su nalimudan nu 500 antu na para. Kutan nian intu. Dikena pegkuan a national, da pegkuan a national sa entu. Ya di tabia, saku ba na su manga nambitiala para bu kanu pamageletan u membro antu na aden bun intu manga bitiala ugaid na kena intu taklifi, ya mana kena paliugat sia kanu ngan organization i maitu ba. Sambi kemu apan dua. Entu ba, na aden menem monthly fee. Uman sogan, na aden depende kanu nibtalu, nia sa maya sia sa standard sia sa Cotabato a paganayan na 100 uman sogan. Ugaid na kauma saguna su begarakel nia na sabap sa madakel a pakayurun pa, malum manot i uyag-uyag nin, na ibaba tanu sa 50, na kauma sa 50 uman sogan. Na kena bun maitu kuana national. Kena bun kuana sia sa kami. Para bun kanu manga chapter antu. Para bun kanu chapter isa. Na pelimunan depende kanu ukit u isa i kabagu ka nia na kuta. Kagina ka maitu entu ba i kuana na BCN. Nia mambu manga paminta nu BCN, pakapedtaliman nin santu ba, na kaisa na atay tu. Aden kan, aden region. Ka panun mambu, nia katagan ka pamimbru na region, di makakineg sa bitiala. Ka nia ba kahanda sia, pamimbru ka nu makakineg sa bitiala agama Islam. Communication. Communication. Nia kahanda sia. Kadua na antena. Kapia man mu, ka na ay, pesawat pan ay kum. Nia di makineg, sia bu. Kuling-kuling di makineg su tiwara, kuana nu BCN. Na sitin tu mapakinapas su antena. Antena nu sa BCN. Katelu, na makuan sa buntal a color a beka sa BCN. Maya ba, kada wasa uru, karun ba nia ba, upama ka su chapter antu ka aden umbal nin na sako bakas, maputi, na suatan nu sa logo na BCN, na di intu mabali a mambalian a bakas umengka ka general assembly. General assembly talaga maya ba. Ugaid na upama ka su chapter ka aden katu nia na pamikiran na maputi, na para bu sa kanian antu na gabali intu, ugaid na umengka manga meeting sian sa tidtu, penggugulingun sian, na nia bun den bakas na karun tanan. Kagina nia bun magi uyag-uyag man. Kaya na uyag-uyag karun tanan i nasunguan. Tu ba i answer ku nia tabia na su kuana, president chapter national. Ay, sukul-sukul sa tawal ntu, Abu Haula, very comprehensive intu. Anan tu kay kasapay di uniform ka, na kay logo sa dalem. Ka sa maya kumpleto man si Ustadz, may pakakasat intu. Alhamdulillah. So, pag-invite nami su entain i malilini sa open su bagawan nu BCN. Ya importante na na-explain nami sa rekanu i ngin i di kapakay maging membro na BCN, generally na langun-langun u ya nin galebekan na supak kanu agama Islam sa di nin kaya, sa mibabantug nin pan. Ha? Na so kadakelan kanu manga Muslim na salakaw i galebekan nin lu ba, na entu ba i di antu kapakay, mabizan i negosyo nin, atawa ka grupo nin, Ustadz, ya? Uway. So, BCN na dasar kanin i makapepitas nin su andang a betatag pan sa manga grupo, ka paginutan nin pan su kapegkakalima nin, kapamagawida nu manga andang antu a grupo atawa ka manga sumpat nin sa runa timpu. Special mention mambu na upama su Suara Moro sa Kawangkawangan, madakel i kilala nengka run, sa Sultan Mastura, na partner tanu nan, su ICON. So, Iranon Radio Communication Network, na manga sumpat tanu ba nan, makaranso, taman sa parang antu, na manga sumpat tanu, so Kalimudan sa Iranon, san sa Padang-Padang, endu su ped pan manga organizations. Pedtanding bun mambu sa manga crisis management ania, manga disaster management. Na manga sumpat tanu, manga partner tanu, sia kanu kapetabang kanu manga pakaragian u manga taw sia kanu inged tanu, na taman sa DOSRI ania, na manga sumpat tanu nan, endu su manga ped pan, da tanu manga labit sia, manga radio groups, magidsan i kanu ulama, magidsan i tribal, magidsan i kanu pamilya, na di tanu siran panikutan, taman sa Ranao antu, na pakadsasabutan tanu sa kapenggamit tanu sa frequency, pamagampuna, aden antu na kadaku-daku isa su frequency nu kaped nin. Ha? Sabap sa kadakel a penggamit tanu sa radio na. Kapagkadsukuran tanu Engineer Brad Maimin na su BCN, na apia manga radio group sa na paidu na apia su introduction nin, na pattern den sa man kanu pagkita tanu sia sa Vicente. Aden san manga magungaya sa kawang-kawangan, magungaya sa inged, kalilintad sa kawang-kawangan a pakalilintad. Na so, ya maw i pagtaw ku, Engineer, na labi tantu i manga sa oras a kapanginteran tanu. Okay, na ya nami pangenin sa rekanu na ilutan tanu bun su kapedsabutay tanu, nia ba i kaimportante na communication sa organization. Na di dait a mawa i open communication sa person to person, organization to organization. Kagina importante gay i communication sia sa kapagawida. Sa maya ba i kinakabagel a BCA na nia, gu kinakauladi na nia, na sabap sa kapedsabutay, sabap sa communication. Magabi after Isha na pedsabutay, mapasad intu na 24 hours na open su radio, kapedsabutay, kapedtatabangay. After Subuh, na aden tazkir sabahi, pamakikineg sia kanu manga frequency, na aden manga patadem kanu manga pita-pita, makapantag sa dunia gu akhirat, a kapaginayagan nu sekitanu nia a manga Bangsamoro. So, sukran sa kanu langun nu, sukran sa kanu League of Bangsamoro Organization. Sukran kanu langun nu minilay, gu su milay pan. Kagina nia na-record den sa FB, ha? Na balasan kanu nu Allah, wa ila liqa, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sukran sa Emam. Coba sa maitu, bagu tanu panuman su sustansya nia, sa closing tanu, na sukran nami mambu su in behalf of League of Bangsamoro Organizations, headed by our Supreme Council Chairman, Engineer Tongco Tagtagan, and also our President, Professor Hashim Manticayan, na sukran nami mambu su BCN, su Bangsamoro Communication Network, a sia nakanggulalan kani Sir Imran Muhammad, si Abu Turab, a sekani mambu i presidente na nia ba BCN, si Ustaz Abu Maulana, Abu Hawla, sekani mambu i spokesperson na BCN. So, sukran sa kinatalabu ku sa nia ba fourth episode. Ya nin mana, sekanu sa maya i ikatlu organizations nag-engage sa amin sa nia ba program tanu, Connect Moro CSOs. Ya mana connect, part na communication. Alhamdulillah. Ya mana communication na very important i nan. Balapantag i nan kanu sa kabagingan i taw. Na, alhamdulillah, nia ba mambu su host saguna, but before that, ba sana, ampun kanu langun nu manga da nami malabit sia, manga tagapeda atawa ka Bangsamoro, nag-tune in, endu nag-live sia sa Zoom, through Zoom, na upama ka da nami malabit su kaped antu, kagina antu na matagu ku pop up, na antu di gaus su ngalan nin, na mangisukuran nami mambu sa langun, su langun, su manga naka-tune in, kagina antu nalabit ku bun, shout out kagina antu. Na in behalf of LBO, through Social Media Affairs and Committee on Information, na saki mambu su host saguna, and also, sa tumundug nia sa Sabtu, na maya ba oras, 10 to 12, na mamagilaya tanu bun sa nia ba, maya ba kutika, saki mambu si Engineer Muhammad B. Pari, Chairman of Committee on Information na LBO, at the same time, Executive Director na Kapagawida Development Services Incorporated, na ya ba i ibagata kami sa makadua si Ustaz nia, sa ya ba i last program tanu. Ustaz. وقال ربكم ادعوني أستجب. آمين رب العالمين. آمين يا أرحم الراحمين، ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر. آمين رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا كما ألفت بين الأنصار والمهاجرين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين والمؤمنات كما ألفت بين آدم وحواء، إنك أنت السميع القريب مجيب الدعاء يا رب العالمين. اللهم احفظ على كل شهداء المجاهدين تحت رعاية جبهة تحرير مورو الإسلام يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت ربنا وربهم وقلوبنا وقلوبهم بيدك، إنما تغلبهم أنت يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم دمر الكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين والمرتدين بالمرتدين والظالمين بالظالمين، إنك أنت السميع القريب مجيب الدعاء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.